Erinao lasa mantamanta ke mitoragno misy volanao tsy atondranao agny mausolée. Nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany. Nanompanao nisy anataonao hafahafa. Nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany. Nanompanao nisy anataonao hafahafa. Niany anao nanjary andesinao ambany olo jiaby. Niany anao vonisy tsisy olo asianao dika. Zaho ndraiky tsy dia Zagnahary ambony aho mandidy. Atao balavidavy fandidignanao maregny clavier magnena zegny e. Kelgna ty kodiaran-tsarety zegny mety mba hoainao. Niany anao ambony zaho mbola ambonimbonao amin'andro hafa agny. Lesa mandiniky ataova agnaty saigny, eritsereta tsara sohanao mbola negny. Nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany. Nanompanao nisy anataonao hafahafa. Nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany. Nanompanao nisy anataonao hafahafa. Niany anao nanjary andesinao ambany olo jiaby. Niany anao vonisy tsisy olo asianao dika. Zaho ndraiky tsy dia Zagnahary ambony aho mandidy. Niany anao nanjary andesinao ambany olo jiaby. Niany anao vonisy tsisy olo asianao dika. Zaho ndraiky tsy dia Zagnahary ambony aho mandidy. Niany anao nanjary andesinao ambany olo jiaby. Niany anao vonisy tsisy olo asianao dika. Zaho ndraiky tsy dia Zagnahary ambony aho mandidy. Amin'andro raiky agny zao Laios production.